Hai guys, hai teman-temanku semua. Salam dari saya dan bersua kembali di Sunberry Tarot. Saya mendoakan agar kamu semua senantiasa sihat dan bahagia selalu ya. Baik teman-teman, di readingan hari ini saya akan membahaskan kesedihanmu, kegalauanku. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu apakah kesedihan-kesedihan yang kamu alami sehingga menyebabkan kegalauan fikiran si dia yang membuatkan dia pusing. Sila maklum, ini adalah general reading ataupun bacaan umum. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu. Sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, tanpa melengahkan waktu, kita akan mulakan. Baik teman-teman, bagaimanakah energi kamu saat ini? Apakah kesedihan yang kamu lalui sehingga menyebabkan si dia ini pusing di sini ya, atau sedang berada di dalam kegalauan fikirannya? Kita semak dahulu teman-teman. Bagaimanakah energi kamu saat ini? Bagaimanakah energi kamu saat ini? Kesedihan apa yang kamu alami sehingga menyebabkan kegalauan fikiran si dia? Believe in magic. Wow. Teman-teman, daripada kad pertama ini ya, saya dapat merasakan beberapa di antara kamu yang telah mengalami kesedihan di dalam hubungan ya. Namun sedemikian kamu telah berjaya ya untuk lebih self-love ya. Kamu lebih berjaya menguasai perasaan kamu dan kamu lebih berkeyakinan saat ini. Kalau saya lihatkan daripada gambar ini ya, kelihatan seseorang yang sangat bersinar-sinar, lebih berkeyakinan diri ataupun lebih percaya diri. Walaupun kamu serahkan kepada alam semesta, kamu believe in magic ya. Kamu seseorang yang telah melalui pahit manis kehidupan dan kamu kini merupakan seseorang yang lebih kuat daripada sebelum ini. Maksud saya, kalau sebelum ini kamu kelihatan sangat lemah ya, dan kini kamu merupakan seorang yang sangat kuat dari kebatinan kamu dan sebagainya. Kamu seolah-olah berubah menjadi seorang yang lebih kuat dan lebih baru ya. Seseorang yang belum pernah kamu rasai perasaan ini. Kamu lebih berkeyakinan, lebih in control dan sebagainya. Dan kini kamu believe in magic ya. Kita lihat lagi apakah energi kamu saat ini. Daripada gambar ini saya melihatkan kamu lebih berkeyakinan diri ya. Seolah-olah perasaan sedih ini telah menguatkan kamu. Kita lihat lagi teman-teman. Bagaimanakah energi kamu saat ini? Kesedihan apa yang kamu lalui yang membuatkan kamu menjadi seseorang yang lebih kuat? Wish wisely. Baik teman-teman, beberapa di antara kamu ya telah bersikap lebih bijaksana kini ya. Dan apapun yang kamu minta melalui doa kamu dari alam semesta, kamu lebih memikirkan apa yang harus kamu minta. Kamu tidak mengikut emosi kamu ketika kamu membuat sebuah permintaan, dan kamu lebih memikirkan daripada setiap sudut apa yang telah kamu lalui dan kamu meminta dengan lebih bijaksana. Itu yang saya lihatkan di sini ya. Dan ini telah menguatkan diri kamu di sini. Bottom of the deck kita ada lost and found. Sesuatu yang tidak kamu jumpai sebelum ini, seolah kamu kehilangan diri kamu sendiri. Apabila kamu terjebak dalam hubungan seperti ini, hubungan yang agak meletihkan kamu, melelahkan kamu, menurunkan semangat kamu, kamu kini menjadi lebih kuat ya teman-teman. Kamu menjadi seorang yang sangat berbeza daripada sebelumnya. Dan apa yang hilang di sini ya, sebelum ini tidak kamu discover ataupun tidak kamu temui, kini kamu temui di dalam hati kamu, di dalam diri kamu. Sebagai contoh teman-teman, mungkin sebelum ini kamu merasakan kamu tidak seperti ini, kamu tidak mampu melakukan ini. Dan apabila kamu telah melalui kepahitan hidup, segala dugaan ataupun tes ya yang berlaku di dalam hidup kamu, kamu menjumpai apa yang tidak pernah kamu temui dalam diri kamu, seperti kekuatan diri, semangat kamu, siapakah kamu sebenarnya. Itu maksud saya lost and found. Ini yang saya rasakan daripada gambar ini ya, daripada bottom of the deck di sini. Baik teman-teman, kita akan lihat. Saya akan gunakan oracle card yang berbeza supaya tidak tercampur ya energi ini. Kita lihatkan pula bagaimanakah energi si dia saat ini yang sedang kegalauan fikiran disebabkan oleh hubungan ini. Apa yang telah dia lakukan yang menyebabkan
kesedihan kamu ini menjadi kegalauan fikiran si dia. Kita lihatkan energi si dia saat ini. Bagaimanakah energi si dia saat ini? Seseorang yang sedang galau. Nourishment. Baik teman-teman, jika saya lihatkan daripada kad ini ya, dia sedang memperbaiki dirinya. Itu yang saya rasakan. Dari sini saya merasakan ada beberapa di antara kamu yang mungkin sudah tidak berhubungan lagi ya, mungkin telah terpisah. Sama ada baru terpisah ataupun sebaliknya. Dan saya merasakan seseorang ini cuba memperbaiki keadaan dan diri dia. Kita lihat lagi. Apakah yang sedang terjadi kepada energi si dia saat ini? Wow, resilient. Sedang berdaya tahan ya. I wouldn't say tahan banting ya. Saya merasakan kini dia sedang melalui beberapa kesukaran di dalam hidup dia. Dan dia sedang seperti orang di dalam gambar ini ya, sedang mengandang beban yang berat di belakangnya. Dari sini saya seolah-olah tema readingan hari ini sangat sinkron dengan si dia ini ya. Dia sedang memikul tanggungjawab yang berat, beban yang berat. Walaupun di dalam gambar ini kita melihatkan seseorang ini sedang mengandang sesuatu yang berat di belakangnya, tetapi saya merasakan energi si dia ini ya, berat itu juga di dalam hati si dia ini. Saya tidak tahu mengapa ya teman-teman ya, melalui gambar ini saja ya, merasakan emosi kesedihan, emosi kesepian, dan emosi seolah-olah dia harus menanggung beban ini sendirian. Tidak tahu mengapa ya, ini hanya feeling saya. Baik teman-teman, kita akan lihat dengan lebih jauh. Bottom of the deck di sini ada sovereignty. Wow, seseorang ini teman-teman sedang bukan saja introspeksi diri, cuba memperbaiki diri dia, dia juga memperlihatkan apakah yang tidak dia lakukan dengan baik sebelum ini. Contohnya teman-teman, daripada tingkah laku dia, kelakuan dia, bagaimanakah dia melayan kamu sebelum ini dan orang di sekelilingnya. Dia seolah-olah ingin memperbaiki diri ya, nourishment di sini, memperbaiki kehidupan, memperbaiki perhubungan, memperbaiki cara dia sendiri, bagaimana dia apabila dia bergaul dengan orang lain, bagaimanakah cara dia bergaul dengan rakan-rakannya. Dia seolah-olah banyak introspeksi diri kebelakangan ini dan cuba memperbaiki segala-galanya yang perlu diperbaiki di sini. Baik teman-teman, saya akan menggunakan kad Lenormand di sini ya, untuk menarik energi utama kamu dahulu. Kerana saya melihatkan kamu kini sudah lebih kuat ya daripada sebelumnya. You are stronger than before. Dan kamu lebih bijak dalam meminta kepada alam semesta. Mungkin melalui doa kamu lebih bijak memilih dan bijaksana dalam meminta apa yang kamu inginkan. Mungkin sebelum ini kamu lebih memilih mengikuti emosi kamu. Kini kamu lebih bijaksana, lebih mandiri, lebih bersemangat. Dan daripada gambar pertama ini ya, saya melihatkan penampilan kamu juga lebih menarik daripada sebelumnya. Lebih berkeyakinan daripada dalaman dan luaran kamu. Kita lihatkan energi kamu saat kini menggunakan kad Lenormand di sini. Apakah energi utama kamu di sini? Kamu fokuskan diri kamu di sini ya. Kita lihatkan. Bagaimanakah energi kamu saat ini? Wow, teman-teman, ada book di sini ya. Saya merasakan daripada book di sini ya. Begini teman-teman, saya kena explain ya secara dengan jelas. Sebelum ini teman-teman, kamu merupakan seseorang yang tulus mencintai, jujur, bersikap jujur, berterus terang. Dan begini teman-teman, dengan orang di sekeliling kamu ataupun orang yang kamu cintai, pasangan kamu, kekasih kamu ataupun sebagainya ya, kamu selalu berterus terang. Maksudnya kamu akan memberitahu apa seadanya. Jika kamu rasakan kamu harus memberitahu sesuatu, kamu akan tanpa berfikir panjang memberitahu secara jujur. Kini apabila kamu telah melalui pahit manis kehidupan,
dilayani seperti ini di dalam hubungan dan diperlakukan seperti ini, kamu bukan saja berubah menjadi seorang yang lebih bijaksana, tetapi juga kamu memikirkan, ya, apabila kamu wishing nicely, ya, wishing wisely di sini, kamu jika kamu meminta sesuatu daripada alam semesta, kamu lebih bijaksana dalam membuat sebuah permintaan di dalam doa kamu. Bukan itu saja, daripada buku di sini saya memperlihatkan secara keseluruhannya kamu juga berubah menjadi seseorang yang lebih bijaksana dalam berunding dengan seseorang ataupun apabila kamu berbual dengan seseorang. Maksud saya begini teman-teman, jika sebelum ini kamu akan beritahu secara direct, contohnya mungkin pasangan kamu ataupun orang yang kamu cintai berada di depan kamu, dan apabila kamu berbual, kamu tidak akan menyorokkan atau menyembunyikan apa-apa dari si dia, kerana kamu mempunyai sikap tulus mencintai, ya, jujur. Dan kini setelah kamu melalui pahit manis kehidupan, perkara ini seolah-olah mengajar kamu, ya, menjadi seorang yang lebih dewasa. Dan apabila kamu bertutur kata, kamu lebih memikir dahulu. Apakah yang harus saya beritahu? Adakah yang ini harus saya beritahu? Kamu banyak berahsia kebelakangan ini. Seolah-olah kamu lebih bersikap berhati-hati mengenai apa yang harus kamu bicarakan dengan orang di sekeliling kamu, keluarga kamu, rakan-rakan, ataupun orang yang kamu cintai, ataupun si dia di sini. Kamu lebih bersikap, okay, there are things I should tell, there are things I shouldn't tell. Book ini menunjukkan informasi-informasi yang kamu tidak akan secara langsung memberitahu si dia seperti apa yang kamu lakukan sebelum ini. Sebelum ini kamu lebih lurus, ya, seperti seorang yang bersikap sangat lurus dan naif, dan kamu akan beritahu apa saja di dalam fikiran kamu. Kini apabila kamu telah melalui kesakitan ini, apa-apa yang diberikan oleh alam semesta, si dia dalam perhubungan ini, kamu menjadi seorang yang lebih dewasa. Bukan saja kamu believe in magic and wishing wisely, kamu juga bersikap sangat bijaksana tentang apa yang perlu kamu bicarakan. Kamu menjadi seseorang yang sangat berbeza. Sebelum ini kamu akan menggunakan emosi sesaat kerana tidak puas hati, perasaan frustasi, kamu mungkin rasa hampa, ada kemarahan. Kini kamu merasakan kamu lebih dewasa dan kamu memikirkan, menapiskan apa yang perlu kamu bicarakan di sini. Bukan sahaja dengan si dia, namun dengan orang di sekeliling kamu. Seolah-olah kamu merasakan kamu tidak boleh mempercayai sesiapa di sini. Kawan-kawan, rakan-rakan, sahabat, sanak saudara, keluarga. Who should you really believe? Apabila kamu dihadapkan dengan pahit manis kehidupan, kamu menjadi seorang yang lebih dewasa dan berhati-hati dari cara kamu bertutur kata. To make it short, ya teman-teman, ya, kamu tidak akan memberitahu sewenang-wenangnya. Apa yang ada di dalam fikiran kamu tu kamu akan tapis dahulu sebelum kamu utarakan apa yang ingin kamu utarakan di sini. Teman-teman faham, ya, apa yang saya cuba jelaskan di sini, ya? Baik teman-teman, kini kita lihat apakah main energy si dia di sini menggunakan kad Lenormand di sini, ya. Kita lihatkan apa pula energi utama dia di sini. Kamu sekarang menjadi seorang yang lebih berahsia, tidak lagi terburu-buru untuk menyatakan apa-apa di dalam fikiran kamu, lebih berhati-hati mengenai apa yang perlu diperkatakan di sini. Baik teman-teman, di sini saya dapat kad birds, ya teman-teman, ya. Teman-teman, saya merasakan, ya, daripada kad birds ini lebih menunjukkan beberapa di antara kamu kini tidak berkomunikasi dengan si dia. Mungkin sedikit komunikasi atau sudah tidak berhubungan sama sekali, ya. Seolah-olah kamu menarik diri dan mendiamkan diri di sini. Dan saya melihatkan di sini birds ini melambangkan si dia ini amat merindui komunikasi dengan kamu. Baik teman-teman, kita akan menggunakan 22 cards, ya, from Major Arcana. Kita akan lihatkan apakah energi utama hubungan ini saat ini. Saya ingin mencari tahu apakah kesedihan-kesedihan yang kamu lalui yang menyebabkan kamu menjadi seorang yang lebih berahsia akhir-akhir ini, seorang yang dewasa, lebih dewasa daripada sebelumnya. Kamu menjadi seorang yang lebih kuat daripada sebelum ini, dan si dia ini pula merindukan, ya, untuk memperbaiki hubungan dan sedang merindukan untuk berkomunikasi dengan kamu di sini. Kita lihatkan teman-teman, apakah energi utama hubungan ini saat ini? Bagaimanakah energi hubungan kamu dan dia saat ini?
Wow, The Empress. The Empress ini sebenarnya kad yang baik, teman-teman ya. The Empress, okey, energi Taurus hadir dengan sangat kuat. Dan daripada energi Empress ini ya, teman-teman, saya merasakan, seperti saya katakan tadi, kad ini adalah kad yang sangat baik. Kad berkelimpahan, kebahagiaan yang penuh, kepuasan emosi. Dan daripada kad The Empress di sini, saya merasakan kamu dengan dia saling sayang menyayangi. Sama ada hubungan ini jadi ataupun tidak, sama ada perpisahan ataupun hubungan ini masih diteruskan, ada sikap saling sayang menyayangi di sini. Saya merasakan beberapa di antara kamu berdiri dengan masih lagi mempunyai koneksi dengan mantan kamu di sini. Sama ada mantan gebetan, mantan suami, isteri, masih ada saling menyayangi di sini. Dan sama ada kamu single ataupun sebaliknya, masih wujud perasaan sayang menyayangi antara satu sama lain. Bottom of the deck di sini, teman-teman lihat ya, kita ada moon. Ada energi kekaburan dan juga energi kerinduan yang amat kuat. Pisces hadir dengan kuat di sini ya, teman-teman. Baik, teman-teman, kita akan lihatkan lagi. Kita cuba lihatkan, teman-teman. Bagaimanakah energi hubungan ini saat ini antara kamu dan dia? Bagaimanakah energi hubungan ini saat ini antara kamu dan dia? Masih ada perasaan sayang di sini. Dan kamu lebih berhati-hati dalam tutur bicara kamu. Dan seseorang ini kini lebih merindukan kamu ya. Dan juga ingin berkomunikasi dengan kamu semula. Saya merasakan teman-teman begini ya. Salah satu daripada kegalauan fikiran si dia di sini ialah ingin berkomunikasi dengan kamu. Dan dia bertanya-tanyakan ya, mengapa dia merasakan perubahan yang begitu mendadak dengan kamu di sini. Seseorang yang selama ini sering memberikan dia perhatian, kasih sayang, kini kamu lebih bertindak dengan cara bijaksana. Dan dia melihatkan kamu lebih kuat daripada sebelum ini. Dan ini membuatkan dia kegalauan ya teman-teman, kekacauan fikiran. Kerana dia ingin tahu teman-teman, apakah yang membuatkan kamu berubah begini ya. Kita lihatkan kepada energi hubungan ini saat ini. Wow, teman-teman lihat ya, di sini kita ada passion ya. Masih bukan saja sayang menyayangi antara satu sama lain, tetapi mempunyai semangat dan kegairahan, ketertarikan yang sangat kuat ya. Seseorang ini seperti gambar ini ya teman-teman, ingin memeluk kamu saat ini ya. Dia merindukan kamu dan ingin memeluk kamu saat ini. Kita lihat lagi. Bagaimanakah energi hubungan ini saat ini? Dia bukan saja galau kerana ingin berkomunikasi dengan kamu, tetapi dia juga galau kerana ingin memeluk kamu di sini. Ada sebuah kerinduan yang begitu kuat ya. Wow, ada respect. Apabila kamu mulai berubah ya teman-teman, dia mulai belajar untuk menghormati kamu di sini. Mungkin sebelum ini dia hanya take things for granted, tidak begitu menghormati kamu di sini. Tetapi kini seseorang ini yang kamu fikirkan lebih menghormati kamu di sini. Kerana perubahan kamu, kekuatan yang kamu tonjolkan ya, yang sangat berbeza dengan sebelum ini. Dia merasakan sangat respect dengan kamu saat ini. Dan saya merasakan ada juga sebuah kerinduan ya untuk kamu yang mungkin mempunyai anak. Saya tidak tahu mengapa ya. Saya merasakan ada kerinduan kepada anak-anak juga di sini. Saya tidak tahu mengapa saya tertarik energi itu ya. Walaupun ini hanyalah tangan ya, tangan kamu dan dia di sini, tapi saya merasakan kerinduan ini bukan saja terhad kepada kamu, tetapi juga melibatkan anak-anak di sini ya, beberapa di antara kamu. Begini teman-teman, sebagai contoh, katakanlah kamu ialah single parents, mungkin kamu seorang janda ataupun duda, dan seseorang yang kamu cintai di sini bukan saja merindukan kamu, mungkin dia single ataupun dia mempunyai pasangan, dia merindukan anak kamu di sini. Mungkin dia mengenali dan menyayangi anak kamu di sini. Itu yang saya rasakan ya teman-teman. Dan ini menjadi sebuah kegalauan fikiran si dia saat ini. Kita lihat lagi teman-teman. Teman-teman, di sini ada ketakutan. Ada satu ketakutan di dalam hubungan ini. Apa yang menyebabkan ketakutan ini teman-teman? Adakah hubungan ini cinta terlarang, cinta bersegi-segi?
seolah-olah tidak mempunyai keyakinan ya untuk meneruskan hubungan ini. Dan ini menjadi kegalauan fikiran si dia di sini. Di sini kita ada mysterious ya. Seseorang yang bersikap sangat misterius di sini dengan kamu. Seseorang yang suka ditebak dan dia banyak merahsiakan perkara daripada kamu. Tetapi yang pasti kamu dan dia saling sayang menyayangi di sini. Teman-teman, jika saya gabungkan bottom of the deck di sini ya, the moon dengan card mystery ini ya, kamu memang berhadapan dengan seseorang yang sangat kabur ya, maksud saya kekaburan, ketidakpastian, kebingungan. Dan dua-dua kad ini menunjukkan seseorang yang bersikap berahsia, sangat suka menyembunyikan perkara-perkara, sama ada perkara itu kecil ataupun besar. Mungkin pada kamu perkara itu sangat penting dan pada si dia perkara itu tidak penting. Lantas dia menyembunyikan ataupun tidak mengutarakan perkara itu kepada kamu yang menyebabkan wujudnya salah faham. Mungkin pada si dia, oh it's not important for me to tell ya, tetapi pada kamu sangat penting untuk kamu ketahui. Tapi si dia ini merasakan oh tidak penting untuk diutarakan dan lantas menyebabkan ada salah faham di dalam hubungan ini. Dan dia bersikap sangat misterius di sini ya. Banyak yang kamu tidak tahu tentang si dia. Sama ada hubungan ini masih di tahap awal ataupun kamu telah mengenali seseorang ini agak lama. Kita lihat lagi teman-teman. Dia bersikap misterius di sini. Dan saya juga merasakan daripada sisi yang lain ya. Agak berbeza ya teman-teman energi pembacaan hari ini yang saya tarik. Daripada card fear, daripada card mystery ini, saya juga merasakan energi pembacaan juga mungkin terbalik. Maksud saya apa teman-teman? Saya merasakan dia merasakan perubahan dari diri kamu. Dia bertanya-tanya di dalam kegalauan fikiran si dia ya. Dia bertanya teman-teman, adakah kamu takut untuk menghubungi dia? Ada ketakutan daripada kamu. Mengapa kamu tiba-tiba menghentikan komunikasi ini? Hubungan terjeda, kamu kelihatan dingin. Adakah kamu takut? Adakah kamu mempunyai pasangan? Dia single? Adakah kamu merasa takut untuk meneruskan hubungan ini? Dan dia merasakan kamu bersikap sangat misterius kebelakangan ini. Begini teman-teman, sebelum ini kamu tidak sukar untuk ditebak kerana ketulusan kamu ya. You are straightforward dengan si dia ini. Tetapi bukan saja kamu lebih bijaksana dalam mengutarakan apa yang perlu kamu utarakan kebelakangan ini, kamu juga bersikap misterius. Dia tiba-tiba merasakan kamu suka ditebak di sini. Seolah-olah energi ini terbalik. Dan dia merasakan kamu bersikap so misterius lately ya, sehingga dia tidak tahu bagaimana untuk menebak apa yang sedang berlaku dengan kamu saat ini. Apakah kamu takut untuk menghubungi dia? Apakah kamu merasakan kebimbangan untuk meneruskan hubungan ini? Itu yang dirasakan. Daripada dua kad di sini, saya merasakan energi pembacaan ada terbalik antara dia dengan kamu. Atau kamu dan dia masing-masing merasakan ketakutan ini dan merasakan masing-masing bersikap misterius. Kamu sesuaikan ya teman-teman dengan kondisi hubungan kamu. Kita lihat lagi ya, bagaimanakah energi hubungan ini saat ini. Di sini kita ada trust. Sebenarnya kamu dengan dia di sini ya teman-teman saling mempercayai. Ada perasaan seperti walaupun melepaskan, memberi freedom ya atau memberi ruang kepada satu sama lain, masih ada sikap merasakan fondasi itu begitu utuh. Kamu mempercayai dia, dia mempercayai kamu. Seolah-olah masing-masing menafikan yang tidak wujudnya kepercayaan ini. Maksud saya begini teman-teman, kamu dengan dia saling percayai satu sama lain. Walaupun ada rintangan di dalam hubungan, ada banyak yang perlu kamu lalui dengan dia, kamu dengan dia saling tidak dapat menafikan wujudnya kepercayaan antara satu sama lain. Walaupun ada halangan, mungkin tidak berkomunikasi untuk beberapa ketika, tetapi kamu masih mempercayai dia. Seolah-olah the feeling that you have is very strong. Dia juga begitu. Kita lihat lagi ya teman-teman, kondisi hubungan ini saat ini. Wow, kita ada guarded di sini ya. Di sini saya merasakan kamu lebih mengawal perasaan kamu di sini. Begini teman-teman, ada beberapa kad di sini yang saya merasakan energi pembacaan terbalik ya. Maksud saya apa teman-teman? Apabila kamu menjadi lebih dewasa dan menarik diri, ini mewujudkan kepusingan di dalam kepala dia. Dan seolah-olah kamu menjaga hati dan perasaan kamu.
Kamu lebih mengawal emosi kamu yang tidak tenteram sebelum ini. Kerana perasaan cinta kamu kepada dia sangat kuat. Dan dia juga kerana dia melayan keegoan diri dia, dia juga cuba menggadet dia, menjaga hati dia supaya dia tidak terluka. Apabila keadaan menjadi lebih serius, mungkin tiada komunikasi antara kamu dengan dia. Apabila wujudnya kegalauan fikiran ini, dia merasakan okey, dia juga perlu step back supaya dia tidak terluka di dalam fikiran ini. Saya merasakan begini teman-teman, kamu juga berdiri dengan seseorang yang mempunyai pengalaman pahit manis dalam perhubungan. Dia mungkin gagal beberapa kali, banyak kali gagal di dalam perhubungan dia sebelum ini. Dan ini membuatkan dia lebih berhati-hati dalam menjalankan hubungan. Dan apabila dihadapkan dengan situasi sebegini, kamu bukan saja menjadi seorang yang lebih mandiri, lebih bijaksana, dia juga guarded, cuba mengawal emosi dia di sini. Daripada energi fear, mystery, trust dan guarded, 4 kad di belakang ini ya, saya merasakan energi pembacaan terbalik. Energi kamu dan energi si dia. Tapi yang pasti, kamu dengan dia saling mempunyai passion di sini ya, dan dia mulai menghormati kamu kerana perubahan kamu yang begitu mendadak dan sukar ditebak. Kita lihatkan ya, bottom of the deck di sini, teman-teman ada flirt ya. Kegairahan itu ya, passion di sini masih ada sehinggalah kini teman-teman. Dan dia masih ingin flirting dengan kamu di sini. Merindukan flirting ini antara kamu dengan dia. Ya, perbicaraan daripada mulut ke mulut, perbualan. Dia sangat merindukan itu teman-teman. Sangat merindukan perbualan dengan kamu. Dan apabila ada perbicaraan, dia sering secara tidak langsung ya akan melihat kepada bibir kamu. Dan saya merasakan di sini dia ada kerinduan untuk berbicara dengan kamu semula. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Kesedihan apa yang kamu hadapi dalam hubungan ini sehingga dia begitu pusing ya. Kegalauan fikiran. Agak sukar untuk saya menyebut perkataan itu setiap kali. Baik, kita lihatkan. Apakah yang menyebabkan kesedihan di dalam hubungan ini? Yang menyebabkan dia begitu pusing, kekacauan fikiran. Yang pasti dia telah lakukan sesuatu di sini yang menyebabkan kesedihan. Dan kesedihan ini juga ya memusingkan kepala dia ya, mengganggu fikiran dia di sini. Kita lihatkan. Kesedihan apa yang telah terjadi di sini? Wow, teman-teman, kamu dapat kad The Moon ini 2 kali ya, teman-teman. Kita ada kad The Moon 2 kali yang menekankan lagi sebuah kerinduan yang amat besar. Saya merasakan teman-teman ini adalah salah satu daripada kegalauan fikiran si dia. Dia sedang merindukan kamu di sini, sama ada dekat ataupun jauh, hubungan jarak jauh, long distance relationship dan sebagainya. Sama ada kamu dekat tetapi berjarak dari segi hati dan seseorang ini merindukan kamu. Daripada gambar The Moon di sini ya, Pisces hadir dengan kuat, saya merasakan dia sangat merindukan untuk melihat kamu secara 3D ya teman-teman, secara nyata. Saya merasakan beberapa di antara kamu sudah tidak bertemu kebelakangan ini. Dan dia tidak nampak kamu ya, sama ada through stalking or not, dia tidak nampak kamu sudah begitu lama. Dan dia ingin berjumpa dengan kamu supaya dapat melihat kamu secara fizikal di sini. Dan saya merasakan dia merindukan itu. Teman-teman, daripada kad ini ya teman-teman, saya merasakan dia merindukan wajah kamu, kecantikan kamu. Kalau kamu ialah seorang lelaki yang menonton, this person is missing you being charming. Ya, kamu seorang lelaki yang sangat charming di sini. Jika kamu wanita yang menonton, kamu seorang gadis ataupun wanita yang sangat cantik. Dan dia merindukan wajah kamu di sini. Merindu untuk melihat wajah kamu di sini. Saya tidak tahu, itu yang saya rasakan di sini ya. Dan ada sebuah ketakutan di dalam hati dia yang menyebabkan dia tidak maju ke depan. Seperti sesuatu yang dia tidak pasti. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Kesedihan apa yang dia wujudkan di sini? Saya merasakan ada salah faham di dalam hubungan ini. Dan salah faham ini adalah salah faham yang sangat dalam. And the problem is, seseorang ini masih merahsiakan apa yang tidak jelas itu. Sekiranya berlakunya salah faham, sepatutnya dia tampil ke depan untuk menerangkan, untuk menjelaskan apakah yang telah menyebabkan kekeruhan dalam hubungan ini.
Tetapi kamu berhadapan dengan seseorang yang masih merahsiakan, dan ini menyebabkan kekacauan di dalam hubungan ini yang berterusan. Dan apabila kamu sedih, ini menyebabkan kekacauan dalam fikiran dia. Kita lihat lagi teman-teman. Apakah yang telah menyebabkan kesedihan di dalam hubungan ini? Wow, teman-teman, di sini ada death ya. Saya merasakan beberapa di antara kamu telah pun putus ya. Perhubungan ini telah berakhir. Dan apabila kamu dengan dia telah berpisah, saya merasakan ada banyak sakit hati dalam perpisahan. Saya rasa beberapa di antara kamu dalam pembacaan ini telah pun putus ya. Maksudnya hubungan itu telah berakhir, telah berpisah dengan satu sama lain. Dan perpisahan ini sama ada kamu sudah bersama orang lain dan dia juga begitu, ataupun masih masing-masing dalam kehidupan masing-masing, wujudnya kesedihan yang menyebabkan seseorang ini seolah mati rasa. Bukan saja mati rasa, dia merasakan kesakitan yang dia wujudkan di dalam hubungan ini dengan kamu, sama ada secara langsung ataupun tidak. This is also affecting this person ya. Perasaan ini juga menyebabkan dia juga merasa sedih dan sakit hati. Dan kini ini menjadi sebuah kegalauan fikiran si dia. Kesedihan kamu ini yang dia wujudkan menyebabkan dia juga pusing, teman-teman. Dan saya merasakan ada beberapa yang sudah berpisah, ingin mempunyai hasrat untuk memulakan perhubungan ini secara not to say berulang, memulakan sesuatu yang baru, ingin mentransformasikan hubungan ini kembali, seolah-olah inginkan peluang kedua. Kerana kamu berhadapan dengan seseorang yang agak keras hati ya teman-teman ya. Saya merasakan si dia ini gigih daripada segi hati dia. Gigih macam mana teman-teman? It's a very determined person, mempunyai keazaman yang kuat. Jika dia dikalahkan di dalam sebuah hubungan yang melibatkan perpisahan, dia tidak begitu mudah menyerah. Itu maksud saya. Dia akan secara berusaha gigih kembali, perlahan ataupun laju, dia akan bangkit semula dan ingin kembali kepada kamu untuk mentransformasikan hubungan ini, awal mula yang baru. Dan saya merasakan ya, perpisahan ini menyebabkan sangat sakit. Mungkin beberapa di antara kamu di sini ya, melibatkan ada anak-anak. Mungkin seseorang ini pergi ya tanpa memberi nafkah, tanpa menjalankan kewajipan dia, tanggungjawab dia, dengan secara tidak dewasa pergi mengikuti emosi sesaat si dia, meninggalkan kamu tanpa menjalankan tanggungjawab dia. Dan apabila itu terjadi, teman-teman, kita semua manusia, apabila kita melakukan kesalahan, kita tidak akan dapat menafikan, kita akan merasakan self-conscious itu ya. Maksud saya apa teman-teman? Dia berasa bersalah. Apabila dia berasa bersalah dengan tidak menjalankan tanggungjawab ini kepada kamu ataupun anak-anak dan sebagainya, sedikit demi sedikit teman-teman, perasaan ini memakan hati dia. Walaupun kamu tidak perlu berdoa, bila kita melakukan kesalahan, sama ada kamu melakukan kesalahan atau si dia melakukan kesalahan, hari demi hari perasaan ini akan memakan dia. Memakan itu macam mana teman-teman? Dia seolah-olah makan hati teman-teman. Dia tahu dia sudah berlaku salah kepada kamu. Dia sedar itu, sebanyak mana ingin dialihkan energi itu akan tetap datang. Alam semesta akan senantiasa mengingati dia. Hey, kamu tidak menjalankan tanggungjawab kamu di sini. Kamu melepaskan seseorang kerana emosi kamu yang ingin selingkuh, sebagai contoh ya. Dan kamu tidak menjalankan tanggungjawab kamu dengan memberi nafkah kepada anak-anak kamu dengan si dia ini. Kamu hanya bertindak untuk pergi. Hari demi hari alam semesta menghembuskan angin-angin ini kepada dia. Dan dia merasakan sangat bersalah. Seseorang ini teman-teman yang pasti ya, mempunyai masalah tidur di waktu malam. Perasaan ini sering menghantui dia sehingga dia tidak dapat tidur. Dia memikirkan kesalahan-kesalahan, kesilapan-kesilapan yang terjadi. Teman-teman, saya tidak menafikan ada energi ya, yang mendorong kepada perpisahan ini. Sama ada tidak mendapat dukungan orang tua ataupun ada influence ataupun pengaruh luar yang menyebabkan kamu dengan dia berpisah. Perhubungan ini kalau saya lihat teman-teman, saling menyayangi. Pada asasnya, pada permulaannya, perhubungan ini sangat kukuh. Saling cinta mencintai di sini.
Tetapi ada pengaruh yang menyebabkan perpisahan ini sehingga seseorang ini, beberapa di antara dia tidak melakukan kewajipan dia dengan memberi nafkah dan sebagainya. Tinggal begitu saja. Ada energi itu di sini. Dan kini teman-teman, seiring waktu yang berlalu ya, sebab beberapa di antara kamu sudah berpisah dengan agak lama. Seiring waktu berjalan, alam semesta senantiasa menghembuskan whisper ya. Whisper ini seperti bisikan. Dan dia tidak dapat tidur malam. Kenapa teman-teman? Kerana kesalahan ini tidak dia betulkan. Sama ada dia pergi meninggalkan kamu untuk mempunyai hubungan lain ataupun keluarga lain, dia tidak menjalankan tugas ini. Dan ini, the death, menghantui dia. Seolah-olah dia dah mati teman-teman, tetapi dia masih hidup. Tapi perasaan ini menghantui dia. Dan wujudlah apabila sedikit demi sedikit ya teman-teman ya, perasaan bersalah ini mulai menghantui dia. Fear. Dia mulai merasakan ketakutan. Seolah-olah ada satu panggilan ya daripada alam semesta yang mengingati dia yang dia telah melakukan kesalahan dan dia harus memperbaiki nourishment. Dan ini tadi kita ada rintangan, kad rintangan di belakang ini. Apabila dia ada niat untuk memperbaiki nourishment tadi, dan ada, inilah dia beban yang dia alami saat ini, kegalauan fikiran, beban fikiran, beban di hatinya si dia ini kerana kesalahan yang dia lakukan kepada kamu. Setiap hari yang kamu menangis, maka beban di dalam hati itu semakin meningkat. Ini bukan kata-kata saya. Ini kata-kata kad yang tertabur di sini dan energi yang saya tarik. Teman-teman, maafkan saya jika beberapa di antara kamu mungkin tersinggung dengan cara penyampaian saya. Tetapi maaf ya teman-teman, apa yang perlu saya sampaikan, saya tetap akan sampaikan. Tetapi di sini teman-teman, apabila kamu lebih bijaksana untuk berbicara, lebih menyembunyi apa yang tidak perlu kamu utarakan. Di sini, di dia ini mungkin semakin menghormati kamu. Dan dia merindukan perbicaraan, perbualan, komunikasi yang pernah dia miliki dengan kamu suatu ketika dahulu. Teman-teman, seseorang ini ya bukan saja menyesal ya, dia mempunyai ketakutan teman-teman. Dia mempunyai beberapa antara dia, bukan semua ya, yang meninggal pergi tanpa menjalankan tanggungjawab dengan baik. Mempunyai ketakutan ini. Dia sedar dia melakukan kesilapan ini. Kita lihat lagi teman-teman. Kesedihan apa yang telah terwujud di dalam hubungan ini yang menyebabkan si dia ini kegalauan fikiran. Kesedihan kamu, kegalauan si dia. Page of Coins. Wow, teman-teman. Sudah pasti ya, ada perasaan yang sangat sakit di sini. Dan kamu lihatkan seseorang ini ya. Seolah-olah ada sebuah perasaan ingin datang meminta maaf dengan apa yang telah dia lakukan kepada kamu. Sama ada sakit hati, pergi tanpa penjelasan yang baik. Kalau kita lihatkan pada gambar ini, dia adalah seseorang yang muda. Beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang masih muda atau sama umur, ataupun perhubungan di tahap baru. Tetapi saya melihatkan ada sisi silapnya si dia di sini. Sama ada dia muda ataupun usianya sudah tua. Gambar ini lebih menunjukkan kepada saya kesilapan daripada segi fikiran dia. Dan dia sedar itu. Ini sesuatu yang utuh. Pentacles menunjukkan sesuatu yang konkret. Dan kesedaran daripada diri dia ini, begini teman-teman, kesedaran yang sangat besar. Dia sedang melalui sebuah kesedaran yang sangat nyata. Ada perasaan, ada sisi ingin datang meminta maaf. Dan dia tahu ya, untuk dia yang telah menyakiti kamu, tidak menjalankan tanggungjawab, ini agak sukar untuk kamu memaafkan si dia di sini. Tapi kamu lihat dari gambar ini, kesedihan ya, untuk datang meminta maaf pun rasa sangat malu. Malu dengan perbuatan si dia. Saya merasakan ada kesedihan yang sangat nyata di dalam hubungan ini. Dan seperti kad death ini ya, perpisahan telah pun berlaku di dalam hubungan ini. Baik teman-teman ya, Pisces, Scorpio hadir dengan kuat. Kita juga ada zodiak berelemen tanah, Capricorn, Taurus dan Virgo. Kita lihat lagi. Kesedihan apa yang kamu lalui yang menyebabkan kekacauan, kegalauan fikiran si dia. Dia sedar semua ini teman-teman, apa yang telah dia lakukan. Six of Wands. Teman-teman, beberapa di antara dia dapat melihat ya, kehidupan kamu sudah semakin baik. Walaupun dia tidak menjalankan tanggungjawab dia ataupun sebagainya ya, untuk orang yang meninggalkan kamu tanpa menjalankan tanggungjawab.
Tetapi di antara kamu, berapa di antara kamu yang berdiri dengan orang yang masih single dan sebagainya, jika tiada kejelasan di dalam hubungan, dia memperlihatkan kamu lebih berjaya saat ini. Kamu mampu menjalankan kehidupan kamu, menjaga keluarga kamu, ataupun menjaga anak-anak kamu tanpa si dia di sini. And begini teman-teman, kamu mampu untuk menjalankan semua ini. Kamu mampu melakukannya dengan berdiri di atas kaki kamu sendiri. You are capable. Itu perkataan yang saya cari. Kamu mampu untuk melakukan ini. Dan dia melihatkan kamu sosok yang lebih kuat. You are stronger than yesterday. Kamu lebih kuat seperti gambar di sini. Dan beberapa di antara kamu ya teman-teman, mempunyai pencapaian yang sangat baik. Dan sangat baik daripada kehidupan pekerjaan jika dibandingkan dengan si dia di sini. Dan dia dapat melihat itu. Kesakitan apapun yang dia terwujud di dalam hubungan ini, sesuatu yang baik telah terjadi. Kamu lebih berjaya, lebih mandiri, lebih berkeyakinan, mampu melakukan. Dan kamu sendiri tidak percaya ya teman-teman ya. Selama ini kamu selalu mungkin bergantung dengan dia. Tanpa dia kamu seolah-olah sangat lembut, tidak mampu melakukan apa yang kamu begini teman-teman. Sebelum ini kamu tidak tahu apakah kemampuan diri kamu. Dan apabila ditinggalkan di dalam hubungan, baru kamu dapat memperlihatkan kekuatan diri kamu yang sebenarnya. Seperti, oh my God, I never see this before. I can do this. I can do that without this person. Sebelum ini kamu merasakan seolah-olah kamu harus bergantung ya dengan seseorang ini untuk mendapatkan kekuatan, untuk melakukan sesuatu. Kini kamu melihatkan, wow, tanpa dia terbukti, kamu mampu melakukannya. Energi ataupun zodiak berelemen api juga hadir ya teman-teman. Aries, Leo, Sagittarius. Kita lihat lagi dengan lebih jauh. Apa yang berlaku di dalam hubungan ini? Wow, Four of Swords ya. Kesakitan ini ya menyebabkan beberapa di antara kamu memang tidak dapat tidur malam. Dan kini saya merasakan kamu sudah berdamai dengan diri kamu. Beberapa di antara kamu telah melalui proses yang menyakitkan ini. Dan telah dapat menjumpai ya kekuatan diri itu. Kamu telah menjumpai kekuatan diri kamu. Apa yang kamu mampu lakukan. Kesakitan-kesakitan ini telah menguatkan kamu dari segi mental, fizikal, dan kamu lebih berkemampuan. Dan kamu tidak percaya yang kamu sebenarnya mempunyai atau memiliki kemampuan-kemampuan ini. Kita sepatutnya berterima kasih kepada keadaan teman-teman. Macam saya selalu terapkan ya, look at the positive side of things. Apa pun yang berlaku di dalam kehidupan kita, Tuhan tidak akan menguji kita lebih daripada kemampuan kita. Dan apabila berlakunya ujian-ujian ini, sebenarnya ini hanya menguatkan kita. Kita mampu berdiri di atas kaki kita sendiri tanpa bergantung dengan si dia di sini. Dan dia memperlihatkan itu. Tetapi beberapa di antara kamu ya, kesakitan ini kamu sering fikirkan di waktu malam. Walaupun kamu memaafkan dia, beberapa di antara kamu melepaskan, mengikhlaskan, cuba mendamaikan keadaan. Tetapi kamu tidak menafikannya, kamu sakit di sini. Dan teman-teman percayalah, setiap kesedihan ini, setiap air mata yang menitis dari kamu di waktu malam ini ya, diambil kira. You have to know that. Setiap air mata kamu yang menitis di sini di waktu malam, kamu memikirkan kesedihan yang kamu harus lalui untuk kamu yang mungkin ditinggalkan dengan anak-anak ya. Bukan senang, it's not easy, it's no joke. Bukan senang untuk melalui semua itu. Kamu cuba mencari kekuatan diri setiap hari. Memikirkan bagaimana untuk menampung hidup ini seharian ya. Memberi makan kepada diri kamu, anak-anak, untuk kamu yang mempunyai anak ya. Kamu mencari kekuatan ini. Air mata kamu menitis-nitis di sini. Dan setiap malam, air mata ini disimpan oleh Tuhan. Dan apa yang terjadi teman-teman? Kegalauan fikiran si dia. Saya telah mengatakan tadi ya, daripada Ace of Pentacles ini. Seseorang ini sedar secara besar-besaran apa yang dia lakukan kepada kamu. Dia takut teman-teman. Dia takut untuk berhadapan dengan kesilapan dia. Lantas apa yang dilakukan? Dia jalankan saja kehidupan dia. Seolah-olah dia tidak ingin melayan. Tetapi perasaan ini sedikit-sedikit memakan hati dia setiap hari. Kerana sebenarnya dia sedar apa yang dia lakukan. Percayalah, dia sedar. Tetapi dia takut untuk menghadapi itu. It's very natural ya teman-teman. Kita manusia akan berbuat sedemikian. Kalau kita melakukan kesalahan, kita akan sangat takut untuk menghadapinya. Tetapi dapatkah kita melarikan diri?
sesungguhnya ingin melarikan diri daripada perasaan itu. Tidak boleh, teman-teman. Berlarilah satu dunia ni, kamu berlarilah keliling satu globe ini, satu dunia ini. Perasaan ini akan senantiasa menghantui jika kamu melakukan kesilapan. Ini adalah reminder daripada alam semesta. Dan dia akan menjalani karma apa yang dia tabur, dia akan tuai. Karma apa yang diberi, itulah yang dia akan tuai. Di sini saya merasakan kesakitan yang begitu dalam. Tidur, mendoakan sesuatu dan memegang hati kamu di sini. Air mata yang berlinangan. Dan kerana air mata ini jatuh berlinangan, kamu mendapatkan kekuatan diri kamu. Sesuatu yang you have never discovered before in you. Dan kekuatan ini telah mengubah kamu kepada seseorang yang lebih bijaksana, lebih berrahsia, supaya tidak mengutarakan sewenang-wenangnya. Lebih berhati-hati dalam menjalankan kehidupan kamu seharian. Teman-teman, kita lihat lagi. Apakah yang telah terjadi di dalam hubungan ini? Seven of Cups. Teman-teman, beberapa di antara kamu kesedihan yang berlaku di dalam hubungan ini adalah disebabkan oleh ilusi, godaan. Seseorang yang kamu berdealing sekarang ini saat ini dia mungkin tidak dapat menahan godaan di luar ataupun mempunyai cita-cita yang merupakan ilusi dan akhirnya memakan diri. Ilusi is not something that's good teman-teman Angan-angan itu jika dijadikan kenyataan bagus. Tetapi jika terlalu banyak keinginan, terlalu banyak ilusi. Ilusi is an illusion, tetap illusion. Sesuatu yang tidak benar, yang kita jadikan sebuah gambar di dalam fikiran kita. Tetapi saya lebih melihatkan kepada Seven of Cups ini kepada pengaruh luar. Banyak pengaruh luar, pengaruh yang tidak baik, yang menyebabkan ada sesuatu yang berlaku di dalam hubungan ini. Seperti burung-burung di sini banyak yang berkicauan kiri kanan. Dan kamu berdiri dengan seseorang yang sangat mudah terpengaruh dari segi pemikiran. Apabila banyak disuap dengan bisikan-bisikan ini pengaruh-pengaruh ini, dia menjadi seorang yang pelin-pelan, tidak tentu. Dia seorang yang tidak bertegas. Maka tiada kejelasan di dalam hubungan. Tidak boleh maju ke depan, bertindak untuk meninggal pergi. Kerana ini ilusi, illusion. Zodiak berelemen air juga hadir dalam pembacaan hari ini Pisces, Cancer, Scorpio. Teman-teman, kita lihatkan lagi. Salah satu daripada kegalauan fikiran si dia di sini teman-teman dia juga sangat merindukan kamu. Dia banyak berfikir, mengelamun tentang kamu di sini. Kita lihat lagi. Four of Cups. Wow, teman-teman, saya melihatkan daripada kad ini teman-teman kamu sudah lebih dewasa, lebih kuat dan kamu tidak ingin lagi melayan apa pun yang datang. Walaupun mungkin beberapa di antara kamu dihadapkan dengan hubungan baru kamu lebih berhati-hati, berlandaskan pengalaman-pengalaman yang kamu lalui sebelum ini. Dan apabila ada tawaran hubungan baru, kamu lebih bersikap berhati-hati dengan orang baru. Dan jika kamu masih lagi berhubungan dengan orang lama, kamu juga bersikap sangat berhati-hati supaya tidak terpengaruh dengan kata-kata manis. Dan seseorang ini dapat melihatkan perubahan ini dari kamu. Dan confirm teman-teman, beberapa di antara kamu di sini memang sudah tidak lagi berkomunikasi. Sudah menghentikan komunikasi itu yang saya lihat di sini Kamu lebih dewasa dalam mendengarkan apapun yang kamu dengarkan. Kamu tidak akan sewenang-wenangnya menerima apa saja yang diberikan kepada kamu. Kamu mulai menapis apa pun yang datang dalam kehidupan kamu. Kita lihat lagi teman-teman. Dan apabila dia melihatkan perubahan dalam diri kamu, ini juga menjadikan fikiran dia lebih pusing. Kerana jika dia ingin mentransformasikan hubungan ini, agak sukar. Kerana kini kamu berbeza dan ini memusingkan kepala dia, menjadi sebuah I'm always having difficulty in pronouncing that word kegalauan fikiran dia teman-teman. Okay, the High Priestess. Teman-teman, kini kamu lebih bersikap berhati-hati mendengarkan intuisi kamu. Baik teman-teman, jika hadirnya kad ini the High Priestess, Cancer hadir dengan kuat menunjukkan ada perbezaan yang sangat nyata dalam hubungan ini. Ada sebuah perbezaan yang sangat-sangat nyata di dalam hubungan ini. Mungkin perbezaan usia, perbezaan jarak, perbezaan persefahaman,
perbezaan budaya, agama dan sebagainya. Ada satu perbezaan yang sangat nyata di sini. Dan apapun itu ya, seseorang ini masih belum move on dari kamu. Kerana kekacauan fikiran dia masih belum move on, belum bersedia untuk move on dari kamu. Dia masih memantau kamu. Lebih observation ya, dia lebih memerhatikan kamu secara diam di sini. Banyak yang dia tutupi, banyak yang dia rahsiakan. Beberapa di antara kamu di sini berdiri dengan seseorang yang masih mencintai kamu, tetapi tidak menonjolkan sisi yang sebenarnya. Dia seorang perahsia, teman-teman. Dan dia akan bersikap begini ya untuk for a very long time ya, mungkin selama-lamanya. Dia memang seorang yang sangat diam, merahsiakan. Kamu agak sukar menebak dia di sini. Sama ada dia gembira ataupun sedih, itu tidak akan ditonjolkan kepada kamu. Kalau dia sangat gembira pun kamu tidak akan nampak. Kalau dia sangat sedih pun kamu tidak akan nampak itu. Bottom of the deck di sini, kita ada Page of Cups. Teman-teman, dia masih ingin datang ya untuk memberikan kamu sesuatu, untuk menawarkan sesuatu. Saya merasakan salah satu daripada kegalauan fikiran si dia di sini. Dia masih inginkan perhatian kamu. Dia menyadari ya, dia kehilangan kasih sayang kamu di sini. Kamu seorang yang sangat memberi kasih sayang kepada dia. Dan kini dia kehilangan itu. Dan ini menjadi begini, teman-teman. Apabila kamu sering memberikan perhatian kepada dia, keegoan dia itu naik. Standard dia itu naik. Kerana kamu sering memperjuangkan dia. Dan apabila itu kamu tarik semula. Four of Cups. Kamu tidak mahu lagi menerima all this thing from dia ya. Ataupun tawaran apapun kata-kata manis dia. Kamu menarik diri. Dia merasakan wow, keegoan itu jatuh. Standard itu jatuh. Dia seolah-olah kehilangan harga diri. Tidak lagi diperjuangkan. Dan kini dia seolah-olah menagih perhatian daripada kamu di sini. Baik teman-teman, kita lihatkan di sini. Apakah yang akan terjadi ke depannya? Ataupun apakah yang ingin dia wujudkan ke depannya dengan kamu? Setelah dia gagal. Ataupun setelah dia kegalauan fikiran, kekacauan fikiran. Apakah tindakan dia ke depannya? Apakah yang akan dilakukan ke depannya dengan kamu setelah menyedari ya kekacauan fikiran ini? Dia sedar kamu sedih, teman-teman. Dia tahu itu. Apakah tindakan dia? Atau sesuatu yang ingin diwujudkan ke depannya dengan kamu? Teman-teman, dari tadi saya merasakan ya, anak-anak ini ada kerinduan pada anak-anak. Sama ada bukan anak dia secara biologically, maksudnya secara bukan anak sebenar ya, bukan anak kandung. Mungkin kamu ialah single parents, janda ataupun duda yang punya anak. Dia menyayangi anak-anak kamu di sini. Ataupun ini adalah energi mantan kamu merindukan anak-anak dan merasakan bersalah. Perasaan bersalah bukan saja kepada kamu, tetapi kerana tidak memberikan nafkah, tidak menjalankan tanggungjawab untuk anak-anak di sini. Dan saya merasakan ya, untuk kamu single parents yang mempunyai anak ya, duda ataupun janda, dengan siapa pun kamu berdealing ya, dia menyayangi anak-anak kamu di sini. Kamu sesuaikan energi pembacaan ini. Tetapi daripada mula tadi, saya memang merasakan ya, ada merindukan anak-anak di sini. It's a weird feeling, but itu yang saya tarik di sini ya teman-teman. Okey, kita lihat lagi. Saya merasakan ke depannya dia ingin bertemu dengan anak-anak ini. Sama ada anak-anak ini anak kandung ataupun bukan. Is either biological children or not, dia ingin bertemu ya dengan anak-anak. Ada kerinduan di sini. Kita lihat lagi. Apa yang ingin dia wujudkan ke depannya? Ingin berjumpa dengan anak-anak di sini. Teman-teman, sekejap saya adjust kamera supaya kamu dapat lihat dengan jelas. Apakah yang ingin dia wujudkan ke depannya setelah menyedari kegalauan fikiran dia di sini? Dia sedar teman-teman, kerana kamu banyak menangis, dia tahu itu. Dan dia takut ya untuk menghadapi segala kesilapan dia. Dah bersalah teman-teman, pasti takut. Worth waiting for. Divine timing is at work in your love life. Wow teman-teman, saya merasakan ya, beberapa di antara kamu ya akan ditemukan dengan jodoh yang sangat baik. Selama ini kesabaran kamu tu akan membuahkan hasil. Seseorang ini juga merasakan ya, daripada sisi yang lain ya, dia telah melepaskan sesuatu yang sangat berharga. Dia menyesali kesilapan dia di sini. Dia sepatutnya memperjuangkan kamu, tetapi dia tidak. Dan dia menyadari dia melepaskan sesuatu yang sangat berharga. Dan untuk kamu yang telah bersabar selama ini ya, akan membuahkan hasil. Beberapa di antara kamu, sama ada kamu akan bertemu semula dengan orang yang lama di sini, ataupun kamu akan berjumpa dengan orang baru yang selama ini worth waiting for. Selama ini kesabaran kamu ya, kamu akan dipertemukan dengan jodoh yang sangat baik. Aminkan saja teman-teman.
Kita harus mempunyai sikap positif itu. Aminkan saja. Kamu pasti, kenapa tidak? Kamu layak dicintai, kamu pantas untuk disayangi. Kenapa tidak, teman-teman? You tell me. Semua kita ini berhak untuk bahagia. Dan apatah lagi untuk kamu yang menjalankannya, kesedihan ini setiap malam hingga menangis di sini. You are worth it. It's worth waiting for. Kesabaran kamu selama ini, pahit manis yang kamu lalui akan membuahkan hasil. Percaya itu. Jangan dengar pengaruh luar, dengar intuisi hati kamu. Baik teman-teman, kita lihatkan lagi ya. Seseorang ini menyesal kerana dia tidak memperjuangkan kamu. Di sini kita ada, tengok teman-teman, stay optimistic about your love life. Jika kamu sudah gagal banyak kali dalam percintaan, itu tidak bermaksud kamu akan gagal untuk selama-lamanya. Ingat tadi teman-teman saya kata, Tuhan tidak akan menduga kita lebih daripada tahap kemampuan kita. Apabila kita telah lulus semua ujian ini, stay optimistic, tetap bersikap optimis. Bottom of the deck, wow, teman-teman lihat ya. Saya merasakan attraction ini ya. Si dia masih tertarik kepada kamu, akan ada orang baru yang merasakan energi ketertarikan yang sangat kuat dengan kamu di sini. Daripada gambar ini ya, seorang gadis yang mencium bau bunga ini menunjukkan hidup kamu itu seperti bangkit semula, ada pembaharuan. Dan kamu masih ada daya tarik itu untuk menarik orang di sekeliling kamu. Sama ada kamu single, janda ataupun duda, you still have that attraction. Kamu masih mempunyai charming, ketertarikan itu yang akan masih mampu menarik orang sekeliling kamu. This thing ya, stay optimistic ini berada di dalam fikiran kamu. Sama ada kamu ingin menerima ini ataupun tidak. It's up to you. The choice is yours. Kalau saya memilih yes. Saya masih menarik. Why not? Saya masih mempunyai ketertarikan itu. Siapa cakap saya tidak cantik? Siapa cakap saya tidak ganteng? This is all in your mind. Kamu masih mempunyai ketertarikan itu. Ketertarikan ini bukan saja daripada fizikal, teman-teman. Daripada kekuatan kamu, keazaman kamu, determinasi, keyakinan diri. Itu membuatkan kamu sangat atraktif dan mempunyai attraction ini. Kamu harus yakin. Siapa kata kamu tidak charming? Siapa kata kamu tidak cantik? Yang mungkin kamu mengatakan begitu di dalam fikiran kamu kerana ini semua, kerana kamu melalui semua perhubungan yang gagal ini. No, it's not like that ya teman-teman ya. Kamu masih lagi charming. Kamu masih lagi cantik. Percaya itu. Saya mempercayai itu. Baik teman-teman, kita lihatkan lagi ya. Kad terakhir yang akan saya buka di sini. Apakah yang ingin dia wujudkan ke depannya? Dia masih tertarik kepada kamu di sini. Dan dia masih berfikiran terbuka ya. Stay optimistic. Apakah yang akan terjadi ke depannya? Apabila dia menyedari? Wow, di sini kita ada desire. Wow. Teman-teman, kad ini terbang tadi ya. Desire, dia masih mempunyai desire ya. Desire ini apa ya teman-teman? Hasrat. Ya teman-teman, dia masih berhasrat dengan kamu di sini. Passion, desire. Masih bergairah, masih mempunyai hasrat dengan kamu di sini teman-teman. Siapa kata kamu tidak menarik? Siapa kata kamu tidak gantang di sini? Siapa kata kamu tidak charming? Jika saya silap tadi teman-teman, kad ini tidak akan keluar. Masih ada hasrat dengan kamu teman-teman. Kamu harus percayai diri kamu. Believe in the quality of yourself. Jangan membuat perbandingan antara kamu dengan orang lain. Orang lain mempunyai duit membeli baju yang mahal-mahal, mengenakan makeup yang tebal. Jika mereka membasuh muka ataupun membuang makeup itu, we are all the same. Kecantikan itu daripada kamu. Kamu harus percaya itu ya. Kita lihat lagi teman-teman. Dia masih berhasrat dengan kamu ke depannya teman-teman. Walaupun beberapa di antara kamu di sini sudah berpisah dengan agak lama, masih mempunyai hasrat itu. Oh, this is getting interesting ya. Saya sangat suka dengan energi positif ini. Kita lihat lagi teman-teman. Sentiasa bersikap positif. Percaya dengan kemampuan kamu. Cleansing, teman-teman tengok. Membersihkan diri, cleansing ni secara dalaman ya. Healing, seperti healing. Buangkan semua energi-energi negatif. Cleansing, cleanse yourself. Tukar minda kamu. Change your mindset. Bersikap optimistik. Keluarkan semua energi-energi negatif ini daripada diri kamu supaya kamu kelihatan segar seperti lemon-lemon ini ya. Cleansing. Kamu harus membuang toksik-toksik yang berbisa daripada dalam diri kamu. Yang kamu tanam di dalam diri kamu selama ini.
Buangkan semua itu, keluarkan semua itu, cleanse yourself. Teman-teman, kita lihat lagi ke depannya. Seseorang ini juga seolah-olah ingin mewujudkan sesuatu yang segar, ya, sesuatu yang fresh dengan kamu di sini. Itu yang saya lihatkan. Fertility, wow, kesuburan dalam sebuah perhubungan. Ini semua adalah kad yang sangat baik, ya teman-teman. So kamu harus bersikap positif kerana semua ini akan mengarah kepada sesuatu yang lebih baik di dalam hubungan kamu dan masa depan. Bottom of the deck di sini kita ada, wow, teman-teman lihat ya. Tadi kita ada lemon, sekarang kita ada limau. Luck. Nasib baik akan bersebelahan dengan kamu. Apabila kamu bersikap optimistik, cleansing, membuangkan energi-energi yang tidak baik, nasib baik ini akan bersebelahan, akan datang kepada kamu. Keberuntungan. Luck ini bukan saja daripada kehidupan, keuangan, perhubungan dan sebagainya. Semuanya akan menjadi segar seperti limau ini. Dan kamu harus pasti, ya, harus yakin. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada initial-initial yang akan hadir di sini. Tidak mau keluar lagi. Okey, stop. Baik teman-teman, kita lihatkan initial-initial yang hadir di sini. Kita ada T, G, kita ada M, D. Oh wow, beberapa di antara kamu mungkin managing director, ya, kepada sebuah syarikat, sebuah perusahaan, ya. Mungkin merupakan seorang pengarah. Beberapa di antara kamu berstatus tinggi di sini, ya. Dan saya ingin memberitahu, ya, MDV, ya, Managing Director, victorious. Akan ada keberuntungan, keberhasilan, kejayaan. Okay, kita ada URE. Baik teman-teman, ini saja initial yang terbuka hari ini. T, G, M, D, V, I, B, K, C, F, R, U, E. Baik teman-teman, saya berharap readingan hari ini dapat membantu dengan sedikit sebanyak memberikan pencerahan kepada kamu semua. Seperti biasa teman-teman, sekiranya readingan ini tidak resonate, jangan dipaksakan. Baiklah teman-teman, stay positive and believe in whatever you do, ya. Saya senantiasa akan mendoakan yang terbaik untuk kamu semua di sini. Kuatkan semangat kamu, keep your spirit up. Salam sayang dari saya, and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care, God bless.